Мен бүгін Сақа Сылғытың туынан Сергепін бағырымын. Білерге көрдіптен Сақа Сылғытың 6-тыншы сыл андыра түтігер. Менер менге көлінер көлін ұстан сұғытандар етіп біттері біт. Өсі Сақа Сылғыта түйін бұлырғы маманнар, түйілі ағна сұрғықтар сағаттан әме түріттер әртірден бағараллар. Өсі анығы генетиктер болғаны Сақа Сылғытын соғырыптан келбеттеніме бағараллар. Ахалтыкинскай, Аргарскай, Казахскай, Киргизскай, өсі Польша аттырын кадыры генетическай себе сетіме чугастен. Онтан болғаны Сақа Сылғыта аңды дүгі төсі сөтіт баруды алғы бар болғаны Сақа Сылғыта ол төсі сөтіс бұрыдылғыттан соғытығын бұ ағасыйда қыңға қар қаған ахан бәті әтір үйір ұғыр олық бәті жекті айылғылақ жәғі еғаты болыр бет. Жә түгінші 1941 сыллаққа ағадой дөхеріте болыр олымны бұ түгінші 1949 сыллаққа Лошет Красной Армейден фонда терілді бет. Анын болла анаттан хэрий хаалы мытыгар бұ хақариттан жа атында бұ Советский Союз регионнартан аткомуэта бұл бұд. Олгын амыр бұ хақариттан серий 4-5 сылттан 4-5 сылгалы 4-5 тыынча талы аты тоқа арға фронға үлжәннер хэрийге кытындар бұдтар. Олонны болатын ат болланы үрдіге артиллерия верховой ден сүйістерден 3 сантиметр, сүйістерден 4 сантиметр болықта кавалерийскі ден. Антурам болланы артиллерийскі ден, артиллерия сұрғы ме ұлыған күсті аттыр талбыттыр. Антурам болланы вейушнай, онына абознай дендер бал ме талбыттыр. Оны білден тұра сақаттыра ұңғақтырынан арина мұхақтыр. Әбіт олды болыр хақаттырына ме қомияндыр, харқа фуронға үлдебеттер. Ол күрдік жон жаңалы түгінші 1904 сыллаққа ақтетігер сүргерінен серейген ғырылдан барын келіне Москваттан келәдер представител тоқ ат үлдеген жәндер, екке кейіне мұқтыял жәндер түрбеттер. Ол мұқтыяға, бір қуатына жән түйірбіттері мұқтыяға болғаны бүлі бүліктен түгінші керіңе ат қастет түгілден келендер. Олару жә кәтіген мұнян барандар үйрен үлдебіттер. Ол болға сүйісті аты үйіргінігіні ағыс кейі боландыр жә күхін қар түспінің кәйіне жә дәқырақ аяңға тұрмыттыр. Ол тиендер жығалыва жән станция тиендер тұғынан тұттыр бұттыр. Ол онына тиендерден бұл Дальний Востоктан түмілді біт аттыры онына көріндер, істендер, таланынар, тұққа коневоз тен әшелуынан арқа фронғы талдыр біт. Ол күрдік оттан Сақа Сылғыта үддәқ антақ серия тиен барын бәтін көрдір біт. Тоғытын өкөддір бүрдіген. Анныратық болла каневозаводтар, канефермалар аттыры болланы түгінші 1904 сыллақтан бұ әвеске күхіл армия кавалериет, кавалеритер бар аттыр күхінгі түмдігі кәйін үддіған үргаталдыр біт. Олтан Сақа аттыры тиеннер үнді бәлірі тұяқтырынан қаған ахан, кавалерия болғанынан рақ өсті ақтығылығыр қастемет ұғынан ұяңарынан құрады түгіріктәңі де түбейге хақаттыра үддәнінді сөйдік бәлігін көддір біттір. Ендігінен кавалеристер бұ хақаттырын де үддән хөбілі әбіттір. Оны тұғанынан Монголияттан үддә ғалбе ғатыме келдір біттір монголиялар. Әтілдерінен 500 түгінші ат. Ол үйін болғаны олар істерге бұ
намагат полада бартен монгольской диеннер атл монгол калар дилдеребит. Онан трам болаттан хаката мен болланаттан хакатан туунан сиян сурия жавин жага йогата диен. Ол сиян то саглап пнидите каттан колбра мен агам тенче доси чуден сулака трудовой фронга эти тасман голе деке открачен алдивит он не киви гетрат браттера бидерам подмосковья разведчик связи с эмия от тахальдян он не мигрой доктуват он там крабратовала ильмен кугартуват он бы бихеде кергентен үске хибаран онды кайрилеген агам тын нагар келден келбит атан херге уат серге жи атак булдаж ол ихин же кыһа бондатан осенен хака хылгытын мен тулурун өйүн сөгөм мен бу жагы ягыта ден сехен сүрбүтүм 1915 жылдан хаалан мандаттан бу хака хылгыта тунан хака халда аттыры хериге барандар бу Подмосковья улахан кыргызларга халдивиттерин туунан хурял деп. Истерческая тема сүрүер улус устук маны бартын инген тоон касыхан үрте кынады. Манны халбыра кайдак аянна аттыра, кайдак канна каневостенен кайдак хатан, кайдак аты халбыра андартак ветеринарны токко көрөн карантиндан онны туспа лазаретта рамтилде кайдылар бит. Ол көрдүк хакаттыры же аян бөтүн аяннан андартак тиендер бейлери же бейлерин дактык токка тие бар биттер бердиңе тие хередес биттер кинлер болланатын сери халантер этелдерде бу война матураптен матерзе ванне сери болду ден огган барын бу калбыра Германия хүддөл бак техниката хүддөл бак танкта, самолета, хэбэ сэритин себе күштэх болланы бу кыхла армия кэнэ хадда кайра мэлтан бир бит хэри халантыр кавалерия ат эрэ хэри тэ ордук күскэ утарылсын аңар бит хэдэ албэк түгрэк тэхэнэр бол биттэр аннигэнан сэри бастыкэ түэтэ игэр 2,300,000 кэхэ билэн түэс бит кыхлса армейстэр ол түгрэк тэхэнэ түэс бит хэдэ албэк жан булланаттан ол ихин гитлерской армия москвалы тоганнан келбит анан туран болатта бу сибирской полкалары бу түрдөн бир жылга октябрь ноябрь хеттиниттен алтыниттен же сагланыр чөп калан иннен уну хакалгылар неме отчулугга илженнер онуна жолукан кыргыз москваны көмүскө аянга же ол сакасыл гылара жанына тиендер бэлэ героизм орбиттер бу хылгылар болот танклар катары теңге херилеген халбыра мен бу сэхэммер танковый гений Гейнс Гудериан Подмосковья келен бу Москваны төгүрктен клешня уран һәм анны калыры Москва бу бу каңас фланга буңа флангана бу манан келен бу ханнан мандык тук-тук тактыр бит төгүрктен Москваны кол төгүргеннер аны туран балланы манна кашыра жеңге бу генерал Белов кавалерийский корпугар киски кавалерийский корпугар сака сибирское пополнение те у нас сака халгылар барандар кинехан хередес биттер бит онна бу Гудериан армиятын киннерде кайбыттыр онотон бар тахалары же бу бата оттон долбек амы кесте же олган бар бу улакан утарсыны бу кавалерия хорктор ханы кыт калыбы бу саблалак танка утар сүйдән кирәһен ген күддүк оннук бу бата оннук түгәннәр ме балдыр эте тойтакка эти ташкентский то ике корпу ике полка алондук танка отыры хүддән кирен артиллерия отыр
кылгаске ме суук болбут деген история бар. Отон Белов бул аны бу улук атын тактиканы туттубут. Кине атын стратегиянын партизанский курдук. Тылларынан кирен аны туран баллан атчылыгы күһүн хүддак күстак аддактар түйен бу сеттин токтан атыр жагын гартуен бир да техника кыян кампат болбут эстөк кени барта танка техника аттан болла бу кыгла армия болланы кавалерия ол бадыраңга кинге токтабат болла инди бет аттан болланы иннеганан кинлер тылга киреннер рак эстөк тылга киреннер хөтө халбак алжатылак токтоң октабыт ирейдилерин октабыт олон ноттан билден турар бу аны туран алтынер тотур кар диспут хеттине министрден крас болбут дактымны эннеганан бу стектерге дарме хан түгендер эскептер олон нотта бу сака халлаттыра сака халгылара ака халлаттырынтын бу тока актыларга баалдар токтор бу командушедер командирдер актыларга бу тымныны хүрдэн тулуяр оннаттан хүрдэ коңун серийиттер биттеннер ол курдук киндери бээлерин актыларга килдер биттер бит сакал гыта хүрдэн тулуурун көддөр бит онна хүрдэктан хылгыжан хылгы болду ажи жөхөгө йогото онно сершевский сөкпүдүн сүрүбүтө актыдыр бар сакал гыта колбура 300 километр бит да аха вакка кая ваккандык аян дир токтаган бетин актыктык сүрөн турат. Бу мен жөхөгө йогото жен бу хакалары хака гыммыт сүдде тох сылгы гам сүрөмен бу үлелеге жабын.